Good morning, mga kapobre. Nandito tayo sa may Ochando, New Washington sa mga oras na ito at may isang aksidente na nangyari at isang lorry truck or itong tanker truck ng isang gas station at tricycle ang involved sa aksidente na ito. Magtanong tayo sa Kakarga man nanda tanan do pasahero, mga rescue. Kamusta rong plastada it mitmong bilog nga sakay tricycle, Nong? Ay, ginsakay man ta tanan, ma'am, do pasahero sa rescue tanan pa Kalibo. Ay, nangayo man kami bulig para maanuhan man do ibang rescue, makaano man sa ibang pasahero baga. Sa imong pagtan-aw, iya ka gid kaina, Nong? Bago kami binabot ay katuo ta kami, o, natabo ta kami. Ro plastada it pito, may mahambal it mga kritikal, alin do anda karang naging kondisyon? Ay, suno man sa among mga kaibanan, bitikar kuno, medyo kritikal gid ta kuno ro iba man. Kritikal. Ate, may maestra pa abi ko, ma'am, sa. Alin na, pampasahero tricycle? Pasahero tricycle, ma'am. Pito, ana gid tanan do niya pasahero? Oo. So, daya nga tricycle, paguwa ta imo daya kara nga eskinita, daya kara nga dagan? Iya, tay kara, ma'am, yung mga gagano ra, padiretso pa Washington ra, pasahero kara. Sobrang asanda ra. Pila sanda sakay kara kaina, no? Pito man, sir, sir. Pito. So, ro pito ngadto siin makaron? Ito ta, sir, gintagaw ta tanan. Bali, paagto ta it ano, no? Paagto ta it tikarang Kalibo, abi mana rayang tricycle. Oo. Daya nga oil tanker. Tanker, bali, halin ta iya, paagto, pa Kalibo, halin. Dumaguit pa. Sin-o, no, ro mga ano kara, mga sakay kara? Hindi namon ano mo. Pero ro confirm, may maestro ta kara nga sakay. May maestro man. Bilog. May mga unga abi man, ano. May una man. May na, ang tawag nga, sa mga driver tricycle, kamusta? Ay, ito man, ma'am, daga man tanan, ma'am. Ro driver tanker nga ra, sir? Ina ta, ma'am, sa sugod, wa ta nagawa, ma'am. Asa na makaron ang sugod? Kapasko gid ro impact, sir? Ay, ito, ma'am, ay, katop, wala tabi ako, ma'am, ay, kita ko tanan mo niya. Kuana ta nga ging, ano, araro. Araro, tabi na na. Ngani, iyaw ta sa nasa kilid nga portion. Oo. Yan, may pasahero man ako, nagpanaog lang man kami, nagbulig man kami, ano kanda. May mga gin-apok, ano ro plastada gid, ano ro sitwasyon gid? Ay, tama, na-shock ko tabi kami, dahil nagpundo ta kami kato banda, pag nagdayagan ta kami. Pag-ayo pa taga nararuhan kanda karon. Mga sige, labi man, ano. Ay, tawag, pag-abot, amo di karon, may bago ano niya, tanang tricycle wala. Di kato pa ta kami, nagpundo kami. Halin pa ta di kato? Oo. Paadto di kara. Paadto di kara, ta dayagan. Ay, ay, gay, pasugba nga. Daya nga rabing, ano, tanker, ay, pahalit Kalibo, paadto. Agduwa pa Washington, matatabilog. Insigida nag-abot man ta atong responders, no? Oo, nag-abot pa ta sa pagtawag. Hay ro, may mga conscious sa pitong bilog nga ron? Oo, hindi naman mano man, dahil na-shock ko ta, na-shock ko ta. Sige. Purulipong kita, no? Danay lang, sige. Alin do mga lastro, sir? Nakita nimo? Ay, ro lastro, iba nga to, ay, may mga sasik, sa iya sa ulo. Ay, wa ka gid, Nok, natandaan nga may conscious man? Ay, hindi, wa ta namon, ma'am, nano, dahil na-shock ko ta kami, ma'am. Kad basko gid aro, basko ano? Dahil ano, pagka, ano, abi, Kung may naani kong information, may dayang nga tanker, may ano na, may sugod. Okay, sige, mga kapobre, ang involved sa aksidente ay isang gas truck tank, no? Dito sa may Ochando, New Washington ito nangyari at sinasabing pito ang sakay nitong isang tricycle. Nong? Bali, ano ikaw yan, Nong? Bali, kuan, no? Bali, alaga tabi sang kuan ron, sir. Sang kuan, no, sang maguwang. Ro alin, ro? Do yung driver di karo. Driver it tricycle. Tricycle. Ano anang pangalan? Si Wilson. Oh, pila anang, ano, pila anang karga? Wa man kita kasayod, sir, kung pila da karga abi karon, sir. Kasi ulihon ako nakaabot, wa man yay kuan ron. Bali, ano, pampasahero nga tricycle? Siin imaw kuno halin? Dumaguit kuno. Dumaguit, pag going to New Washington. New Washington. Tapos naaksidente iya. Nakabanggaan ro lorry truck. Ito, wa man kita kasayod kung ano dugo nagbangga gid karon eh. Ano apelyido ni Wilson? Bali, Algarni lang, sir. Alcarni. Taga siin? Algarni, Algarni, Ochando. Alcarni, Wilson Alcarni. Algarni. Algarni. Oo. Taga iya man sa, kuan, sa Ochando. Oo, taga iya man. Okay, oo, oo. Pito kuno karga eh, ang balada kaina. Eh, wa man ngani ako kasayod, sir. Kasayod. Ay, sige. Sige, thank you gid sa information. Okay, sige, mga kapobre. Hulaton naton, no, ro makita naton ro mga nagkalhit na ito, mga nagkalat na mga dala ng mga pasahero, may tsinelas, at saka, yan. Oo, halin sa may Dumaguit. Halin sa may Dumaguit. Oo. Ag dayon ang tanker, halin to sa may banwa it New Washington. Tapos, kita naton tanker, no, gaabot na kita. O, kasi paumal kita, di. Daya karon niya. Yes, oo. Nakapreno. Correct, oo, kay kung pero Ochando Elementary School. Dikara gid gali ra sa tabok, no, it Ochando Elementary School natabo ruraya ngara nga aksidente. Prenuhan gyapon tanker, dahil karon niya pagkabungsag, sunggab sa tricycle. Kung makita dahil ni, kuwan kita abi, mga dugo baga sa dahil karon tricycle, karon dyan, no? Puro dugo kita gid. Ag kuwan kita gid gani, ro motorsiklo ay wa sa insaktong linyada, nag-awot. Oo, nag-awot. May tawo pa sa sulod, ay? May tawo. Pero driver, di man na, okay. Nadlok. Ha? Nadlok man na. Ro driver it lorry truck sa ibabaw? Nasa taas pa ng truck yung driver. Yun, oh, yung driver nasa loob ng, hindi lumalabas. Yun na, yun na. Yun, bumaba na, bumaba. Pasahero it tricycle. Makapanaog, di ba, makapanaog. Ro driver it truck, so, gina-check it aton nga mga pulis. So, Nong, sa inyong pag-uban ta, pilang minuto na natabo? Basi umandar bala gulpi. Si Manang. Driver it tanker. Binit, binit, pabinit. Pabinit. Diretso sa binit. Basi paandaron ag pumanaw ta ron ag. Diyan lang kita sa gilid. Ato ro driver. Ana siguro. Ana't pasahero siguro, sir. Wow. Sige lang. Importante nga may kaibahan sila. Sige, sir. Sige, sir. Kara ro driver it kuan. O, driver. O, sige. Sige, sige lang. O, sige, balikan lang naton sa istasyon, dali lang. Balikan lang. Maistorya kunta kita kana, no? Pero duna lang kuno, bali it aton nga mga pulis. New Washington PNP. Idaeon pa man imaw sa police station, eh. Mga tawo iya hay naga-ano gid. Sakayon kunta ako, eh. Pag-i-acknowledge ako, ipasa mo kako na. Mga katodo. So, ito, padiretso na sa... Wa pa ta iba pa gid nga mga details, eh. Ano? Yes, Kaibahan Butch, Sir Butch, good morning. Okay, may aksidente makaron nga natabo iya involving sa sangka lorry truck o kon dayang ginatawag naton nga tanker truck ana't sangka gas station nga kon sa siin hay bumangga imaw sa sangka tricycle. Iya mismo ra natabo ro aksidente sa tabok it Ochando Elementary School. Medyo may pakurbada iya, no, nga portion ag ginasugid, Kaibahang Butch, nga ro rayang tricycle maghalin sa Dumaguit, may pito ka mga pasahero, samtang ro rayang ngara nga truck, tanker truck, hay maghalin man sa portion it banwa't New Washington going to the Dumaguit area. So, ro pito ka mga inbolbado sa rayang nga aksidente o pito ka mga pasahero, gindalaon na sa aton nga provincial hospital sa magkaron nga pang-orason. Ag pila ta ngani ka mga emergency vehicle, ambulance, daywa sa Kalibo ro nagresponde iya. Ag ana man it Bureau of Fire and Protection nga emergency vehicle, ag ro ana kara it New Washington, no? Insigida nadala mat ana ro mga pasyente, Kaibahang Butch, ag wa pa kita't nasayuran kon ano gid ro status it raya ngara nga mga naaksidente. Ano kuno raya? Munisipyo ng ano. Ano, sir? Ang anak ko, aksidente rito yung May 15. Opo. Yeah, daya, oh, tricycle. Lagi nag-o-overtake tanan. Oo. Hanggang Fatima. Kung anong sana lagyan dito ng slowly accident rule. Wa man ngani sign, no? Pirmi di kara, pirmi. Oo. Pirmi man, no? Daya, oh. Daya pa, oh. Aksidente man imo ra? Oo. Di kara man, unga nimo. Oo, nga ko ngani, daya, oh. Aksidente man da. Kano na aksidente? Sa Fatima ngani. Kano na aksidente, kano? Kano, kailan? May 15. Kano, bag-o lang gali. Oh, bag-o lang gali. So, maano ra yung area, sir? Oo, aksidente man daya to. Reaksyon na, Sir Butch, it mga tawo iya sa area hay dapat kuno butangan it kuan, ano tawag kara, nang at least may padumdom, signage nga raya hay maabuon nga mga na-accident kasi pakurbada, tapos maisot ro, gulpi it isot iya ro karsada dikara sa portion ngara, Sir Butch. So, duyon siguro nga naalanganin ro raya ngara nga lorry truck driver o kon na dayang sa tank driver ngara. Mabuhay ngani imaw bag-o nagpanaog, Sir Butch, siguro na-shock imaw. Gin-ano pa imaw it aton nga mga kapulisan, ginpangutana, gin-alam-alaman, ag mabuhay ta imaw bag-o makaguwa, bag-o magpanaog. Nadala ro aro mga pasyente sa may bahin kara it hospital bag-o imaw nagpanaog pagsaka pa it aton kara nga mga kapulisan. Gin-try naton nga interviewhon ro ratong truck driver, but indi imaw magtao it ano, statement dahil medyo ina pa imaw sa pagka-shock, Sir Butch, no? Anay lang, matan-aw kita iya kon may maistorya kita nga pulis. Pero ro pulis nag-ano ni, nag-exit, dala ro raya nga ano, driver it gas tank truck. Okay. Yes po. Gid ro unahan nga portion it tricycle, Sir Butch. Ro ana nga rang, palapitan ako, no? Ro ana nga rang Sa unahan nga portion, yupi gid, sa may motorsiklo, yupi gid, Sir Butch, tapos ro tricycle mismo, ro anang bubong, naano ta imaw, nayupi gid ta imaw, naglihay gid ta imaw, Sir Butch, no, ro ana nga sitwasyon. Ag ro sa lorry truck hay anang salamin, no, anang iwag, duyon lang, medyo matibay gid abi, mabahoe ba abi ro ano ngara, ro tanker truck ngara, Sir Butch, no, pero ro tricycle hay as in yupi gid. Kumusta ro mga pasahero kara, tay? Sin-o ro iya kaida? Dikara sa, ano, sa unahan. May mga CCTV iya, pirmi iya may accident sa inyong lugar? Wa't CCTV man. So, wa't CCTV. Ano, tay? Ano? May CCTV ra dikara, ay pirming naga, pirmi may accident? May aksidente kara. Isa ka adlaw na may nakuan man kara, na may natumba mang tricycle. Single. Oo, oo. So, dapat gid matuod, butang signage gali dikara, no, ang CCTV. Oo. Ay, okay. Okay, sige. Sige, sir, thank Kana, kampi, may sambilog nga tricycle kaina nga nagkuan. Oo, ano, nakakita. Ana kasunod gid bala, no? Oo, anang kasunod. Oo. Nabuhayan ro aton nga baga mga rescuer nga mabuol, tay? Ay, bag-o akong abot. Bag-o ikaw abot. Sige, sige. Sige, Sir Butch. Okay. Okay, tay, sige, sige. Kay bag-ong abot man gali imaw, makakon man, Sir Butch. Opo, opo. Para kaina, may iya sa bilog nga interview. Ro information hay mauron man ngani kuno, no? Pero dikara wa pa gid kita it official statement from the police nga mai-confirm, hambal abi kaina may numbers of kuan kung pila bala ro, ano, duyon nga ginahambal na mauron, no? Pero indi kita makakumpirma, eh. Saglit lang, aton nga head gali it, ano, MDRRMO, usuyon ko. Para sanda ra, may ideya ra sanda, Sir Butch, no? Kon ano gid, para masayuran gid aton nga nagapamati sa Okay. I-confirm lang kami kon kumusta ro mga pasyente. So, ang ro una-una abi kang natabo is, sabagay ako day off ko abi. Ay, ano, duty ko kunta. So, tinawagan ako dispatch it amon nga opisina nga may makara nga may disgrasya ngani rikara sa kurbada it Ochando. So, dali-dali man ako it agto riya para ngani nga tan-awon kung alin do natabo dahil an-om kuno ro pasyente. So, pag-abot. Bukot pito? Ay, an-om, ro hambak akon an-om, pero okay. Pag-abot ko niya, pito kuno ro pasyente. Okay, so, pag-abot nakon is, may akon nga tatlo nga ginha-cater, ro driver, ro angkas nana sa likod, ag ro maestra ngato nga angkas man nana sa prente. So, dato nga maestra is, nag-perform ako it one cycle CPR. So, sa pag-CPR nakon, nagaguwa do ana nga dugo sa anang baba. So, ag ano man imaw, ang gaubo na anang mga gawas. So, gin-agtunan ko ro daywa, gin-cater ko ro daywa nga ro pasahero ag ro driver it tricycle. So, ro ana nga tama it tricycle driver is, head injury nana. Haeok man ana nga uyahon, possible fracture do ana ngato nga sa siki. Ag mong papati ro ana nga anang angkas nga eaaki, possible fracture man ana nga daywang ka siki ag ana man nga alima. Ag may tama man imaw sa ana nga uyahon nga gisi man anang uyahon kato kaina. Ag indi man imaw mahueag. So, ratong maestra, gindaea it fire it Kalibo, ro PDR do ana it dato nga PDR it anang pasahero, ag ana man gali gihapon fireman it Kalibo ro nagdaea it sa anang driver. Oo, ag ro ana it MDRRMO Kalibo, daywa man nasudlang namon, iya man magalinto? Pag-abot ko tanan da, wa ot at pasahero, wa ot at pasyente tanan, hadaea ot at tanan it Fire Kalibo, New Washington MDR, PDR. Oo. Kumusta ro mga pasyente ngato? May balita abi nga nag-message idto, may nag-message sa REU nga may casualty kuno kara? Ro akong ha-cater katong maestra, di anay ako mag-declare nga wa-on gid. Pero possible dato, ag mao man pati ro tomboy yata kuno is inapok. Suno man sa hambal nanda, tomboy man kuno. Oo, so daywa ro mahambal nimo nga critical. Hindi pa ma-declare kung alin gid. Kasi doktor do ga-declare. Oo, oo. Pero may information, siyempre, gindala ito it inyo nga team ag pag-abot idto may on standby pa kamo nga team idto makaron? Iya eon tanan, nag-agto niya tanan kaso wa pa sanda ka-update? Wa pa gid. Okay, okay. Sa mga live eang anay nagaguwa ro mga dayang ano, natabo. Opo. Sir Butch, may pangutana ikaw kay ma'am? Okay, wa-on gid man kuno. Okay, sige. Ma'am, thank you very much. Ano ngani man imong pangalan, ma'am? Jenny Tamayo, sir, at MDR New Washington. Opo, si Ma'am Jenny Tamayo, ang head it MDRRMO. Team leader. Team leader it MDRRMO New Washington, Sir Butch, no, sa ana kara nga pagpahayag, may isangka maestra nga sa tan-aw na critical, ag sangka babayi, no, lesbian, ginahambal na nga medyo lesbian nga inapok gid kuno dikara sa area pagkatabo it raya ngara nga aksidente. So, Sir Butch, raya aton nga report, maghalin iya sa Barangay Ochando, New Washington. Kapobreng Archie Hilario. Okay, sa mga nagapamantaw sa aton live, no, makaron nga pag-orasod, na-interview natin itong head ng, or team leader ng MDRRMO New Washington, no, at sabi niya, pito ang mga dinala sa ospital na sakay nitong tricycle at yung dalawa nga sa tingin niya ay nasa critical na kalagayan, lalo na yung isang teacher na sinasabi niya. Pero wala pang mga pangalan nitong mga sakay dito sa tricycle na ito at sa isang tanker truck, gas tank truck. Ano po, matsa ro ano iya hay ginatawag nanda nga lorry truck eh. Ano? Okay, danay lang. O, sige. Duna lang ruyon. Sige, duyon pa lang man aton information, wa-on kita man it madugang kara nga mga information, mga kapobre. Abo gid nga salamat sa inyo nga pagpabantaw sa raya nga balita. Live iya sa may area it New Washington, sa may Ochando, New Washington, naga-report Kapobreng Archie Hilario, kaiban si Kapobreng Presi ag Kapobreng Arnel. Good morning gid. Dahan gid, dahan gid. May sangka aksidente man natabo sa may Pandan, Antique. Bubantayan ro aton kara nga pagpanumbalik.